Zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv yuav los qhia peb siv lub app coj los kom peb hu xov tooj es nws, lub no mas tias hu txawv teb chaws los no na. Koj yog tus neeg uas koj nyob txawv teb chaws lossis koj nyob hauv teb chaws Nyab Laj, kuv hais mas hais hu teb chaws Nyab Laj xwb os. Es koj mus txawv teb chaws lawm lossis nej cov nyob txawv teb chaws nej xav hu los txawv teb chaws Nyab Laj kom yooj yim thiab tsis poob nyiaj no ces nej yuav raws li kuv qhia no. Qhov no no ces yeej hais ncaj qha tias tus nyob txawv teb chaws no mas nws yuav tsum uas siv lub app ntawd hu los rau hauv teb chaws no, mas tus nyob hauv teb chaws no no mas nws tsis tas siv li na, nws tsis tas siv tua nws lub xov tooj ntsuab tau daim xim xwb no na. Ces koj txawm yuav mus nyob, ces txawm tias koj nyob kiag teb chaws Nyab Laj los koj yeej hu tau, ho koj mus nyob rooj teb twg los tsuas muaj internet ces koj tau tag nrho no mas. Ces nyob li hauv tus nyob hauv teb chaws Nyab Laj mas nws yuav tsum siv yam xim uas lub npe hu ua xim Vodafone no na. Ces koj nyob qhov twg los koj yeej tuaj yeem hu tau lawv tag nrho, txawm tias lawv tsis muaj internet los koj yeej hu tau tag nrho li ib yam li tias koj hu ncaj qha los no. Ces nej mus download lub app li no, nej mus hauv Play Store lossis Install Play no, nej mus hauv kawm has Play no ces nej mus download lub Viettel na. Viettel, Viettel na, nyob ntawm qab no na, yog lub no na, lub no na, Viettel no na. Nej sau tias Viettel li no na ces nej yuav pom lub muaj ib tug V muaj ntsis nkhaus li no, lub tias Vodafone no na. Ces nej nias qhov install no cài đặt rau nws, nej nias qhov cài đặt no na. Cài đặt mas nej yuav tsum siv, nej yuav tsum siv yam tus xim Vina, tus nyob hauv teb chaws no na. Tus nyob sab nraud los nws kuj yuav tsum ntaus tus xim no rau. Qhov no mas nws nyob txawv teb chaws mas nws tsis pub ntaus rau qhov tias lub app no mas yog Nyab Laj tsim no na yom. Ces yog tias koj yog tus txawv teb chaws mas koj tej zaum koj yuav install lossis koj yuav nrhiav tsis pom qhov no, ces koj thov ib tug uas koj yuav tsum tau koj cov txheeb ze lossis leej twg kuj tau mas yog nyob teb chaws Nyab Laj koj thov los ib tug npawb xov tooj hais tias npawb Vodafone no na, ces koj mam li ntaus lub app no rau. Thaum koj ntaus lub app no rau no ces nws yuav tshwm qhov uas nws yuav tshwm lub app no cov, nws yuav ib tug xim, ib tug lej number xov tooj Vodafone no na yom. Sử dụng dữ liệu. Đây là ngày mùng 6. Ok, thaum uas nws rub tag los na, ces kuv qhov no mas kuv hais rau tus uas nyob txawv teb chaws yom. Koj rub tag los li no no ces lossis yog koj yog tus nyob teb chaws Nyab Laj koj ho muaj cov txheeb ze tej phooj ywg nyob txawv teb chaws lawv xav hu los tiam sis mas poob nyiaj no ces koj yuav tsum install lub no na. Es thaum koj cài đặt lub no lawm, koj siv lub no rau koj lub xov tooj lawm thiab tus uas nyob sab tid nws muaj no ces koj tuaj yeem hu mus rau nws hu dawb xwb no na. Koj hu ncaj qha hauv ntawm koj daim sim mus xwb, tsis tas koj daim sim yuav muaj internet li, tsuas yog nws muaj internet xwb ces koj yeej hu ncaj qha mus xwb los yeej tsis poob nyiaj no. Koj hu ncaj hauv koj daim sim mus xwb, koj lub xov tooj tsis tas muaj internet li, tsuas yog nws muaj internet xwb ces koj hu tau tag nrho, nws hu tau tag nrho tuaj no na. Koj xav nias tub tias miễn phí 3G không giới hạn no ne. Ces qhov no mas tsuas yog tias koj muaj internet xwb yom, 3G ces yog internet xwb yom, ces qhov no tias tej zaum nej paub lawm. Qhov no ces tso nej tus xov tooj na, yog tias koj yog tus neeg nyob txawv teb chaws txog qeb no no mas koj tsum tso ua, koj yuav tsum thov cov zoo li xyov tias, kuv tsis paub tias xyov tso lwm yam npab puas tau na yom, kuv tsis tau sim dua thiab. Qhov no nws twb muaj qhov Việt Nam, lub no muaj Việt Nam. Tsis paub tias qhov lwm yam xov tooj puas tau, tab sis mas kuv raws li kuv paub no mas lub no siv rau Việt Nam ces koj tsuas tso tus xov tooj Việt Nam. Piv txwv li kuv tso kuv tus yom, 09460668 li no na. Koj ntaus ib tug xov tooj li no rau, ces koj nias qhov tham gia no, số điện thoại của bạn là Viettel sẽ gọi số đến số này, mã số để xác thực và đăng nhập vào hệ thống. Nên chọn đồng ý. No na, ces nej tos tus uas lej uas lawv xa tuaj rau hauv tus xis no, lawv xa tuaj na. Ces thaum li no tag lawm no ces tiav lawm os. Thaum li no lawm no ces tsuas yog tias kuv, qhov no mas hais rau tus neeg nyob txawv teb chaws, koj ua tiav tag li no no ces tiav lawm na. Cov no yog cov uas lawv siv yom, lawv siv rau kuv tiam sis cov neeg no mas ib txhia mas lawv ho hloov npawb tag na, mas tsis paub lawm. Kuv xav tias qhov no kuv tso los yuav tsis muaj teeb meem rau nej thiab kuv. Yog li ntawd no ces thaum uas txog qeb no lawm, thaum txog qeb no lawm no ces uas tiav lawm os. Ces thaum txog qeb no no ces nej tuaj yeem, yog tias nej ntaus dua ib tug neeg tshiab no mas nej yuav tsum ntaus li lub uas ntawm ti hnyav yom. Kuv ntsia saib qhov uas yus yuav hu mus rau lawv, cài đặt tài khoản. Thaum no no mas lawv yuav muab dua ib tug xov tooj tshiab rau nej os, nws tsis yog tus qub os. Ces yog nej yuav hu mus rau, piv txwv tias nej yog tus neeg nyob txawv teb chaws yom. Qhov no mas nws kuj tsis yog hu dawb, nws kuj poob me ntsis nyiaj tab sis mas yuav tsum yog tus neeg nyob hauv teb chaws Nyab Laj no, nws sam nyiaj no yom. Viettel mas nws tsis muaj. Ces nej nias ntawm tom lub no ne, nej nias lub kawg nkaus tom no ne, lub tom no na, lub no na. Ces nws yuav muaj cov npawb xov tooj xws li yog tias hauv teb chaws nyob no ces yuav tsum muaj 084, nws cia li muaj tus uas piv txwv li 0125929118000, ces nej ntaus li no na, qhov khen ua, khen ua no ces Số máy quý khách vừa gọi không có. Vui lòng kiểm tra lại. Li no xwb na. Nej ntaus tus xov tooj rau tom no yom, yog nej nyob txawv teb chaws na, ces nej ntaus tus xov tooj no hu los na, tsuas muaj ib tug niam xwb ces nej hu tau tiam sis mas tus xim nyob hauv no yuav tsum yog xim Vinaphone no. Piv txwv li tias uas no tus tso yus lub npe yom, thông tin. Ví cá nhân. Qhov ntawm ua ví cá nhân no na yom, ces tub qhia no ne, nej hu tag npaum tus nyiaj nyob ntawm no na, ví nyob ntawm ua ví cá nhân nej ntsia kuv rov qab tso dua. Nej mus ntawm qhov uas xab xis no no ces yuav muaj ntawm qhov uas tias ví cá nhân no na. Qhov no na nyob ntawm lub nas nyiaj no na. Nyob ntawm no ces koj cov nyiaj saum no tshuav npaum twg no ces koj yuav hu tau, tam sim no kuv cov nyiaj tag yeej tshuav 99 lub xwb na. Tài khoản 99.000. 99.000 sao? Qhov no puas yog 99 txheeb ne los yog 999 lub na? Nej ntsia kuv sim no ces koj yuav, thaum uas koj hu mas yeej tias tsis poob ho yeej poob, tiam sis mas koj yog tus nyob hauv teb chaws no koj hu mus rau sab nraud no ces koj kom lawv qhib internet, ces koj yeej hu tau mus na. Koj hu tau mus tab sis mas tus xov tooj mas tsis yog tus qub uas lawv muab rau koj, tus xov tooj yog tus uas nyob ntawm no ua tus xov tooj tshiab lawm os. Tus xov tooj tus saum no mas yog tus uas qub ntag. Yog tus xov tooj hauv no mas tus xov tooj ID mas tus qab no na, tus ntawm uas Viettel ID no na. Tus no na, tus Viettel ID no na. Tus uas 841244146287 no na, tus xov tooj tus no lawm no. Nej yuav hu mus rau tus no na, mas thiaj li hu tau, rau qhov tias nws nyob teb, rau qhov tias nej tus nyob teb chaws Nyab Laj nej hu mus rau tid no ces nws tsis muaj xim no no. Ces nej yuav tsum ntaus tus npawb li tus hauv qab no, nws nyob teb chaws, nws nyob txawv teb chaws no mas nws siv tsis tau cov sim hauv teb chaws Nyab Laj yom. Ces nej yuav tsum ntaus rau tus npawb uas no na, tus npawb uas tom qab 287 no na. Nej ntaus tus no mus na. Ces nej yog tus nyob hauv nej yuav ntaus ces nej ntaus li no mus. Ho tus nyob sab nraud na, es koj ntaus los na, koj mus rau ntawm ví cá nhân lossis lub nas nyiaj no na. Koj ntaus no mas nws yuav kuj hu hauv internet tab sis mas nws kuj poob me ntsis me ntsis nyiaj me me quas xws li kho 300 đồng một tin. Nws hu mas zoo li xyov yog 700 los li cas no, zoo li qhov xov no mas yog 700. Ces thaum uas nej cov nyiaj tas lawm no ces nej thov tus uas nyob hauv teb chaws Nyab Laj ntaus nas rau nej no na, lawv sam rau nej no na. Tus nyob hauv teb chaws Nyab Laj lawv sam rau nej, lawv sam mas yog lawv sam hauv thẻ cào no mas lawv sam qhov ntawm uas thẻ cào no no, qhov no ne. Ces mã serial hauv qab no ho daim lej thẻ nyob saum no. Ces qhov no no ces nej thiaj li tso nyiaj rau nej qhov no ces nej hu mus los yeej tsis poob li no na. Ces thaum nej tso tau nyiaj rau hauv lawm no ces nws yuav, cov nyiaj no yuav tsis txawj tag no. Ho qhov no qhov tài khoản Việt Nam no ces yog tias hauv nej daim xi muaj no ces nej cia li sam hauv los xwb no na. Ces thaum nej sam hauv los no ces nej yuav sam li pw txiv li xam 10 tsheb no ces tias bạn có chắc chắn muốn nạp vào ví 10.000 đồng từ tài khoản điện thoại không no ces yog tias có. Tam sim no mas kuv cov nyiaj tsis muaj na. Cov nyiaj tsis muaj ces tej zaum nws yuav giao dịch không thành công na. Rau qhov tias kuv cov nyiaj tag lawm yom. Ces kuv rau qhia li no xwb. Ces thaum tau li no lawm no ces nej hu txawv teb chaws los no ces yuav tsis poob, ho nej yuav hu mus txawv teb chaws los yuav tsis poob. Piv txwv tias kuv yog tus Nyab Laj kuv yuav hu mus txawv teb chaws no ces kuv kom lawv install lub app no rau lawv lub xov tooj no ces kuv cia li los qhib ntawm no, lossis kuv tsis tas qhib li no, kuv cia li thov lawv tus xov tooj lossis li cas, tus xov tooj uas nyob rau ntawm uas no na, tus xov tooj uas 287 no na. Ces kuv cia li ntaus tus no mus xwb na. Thaum uas nyob tod no, nej nyob txawv teb chaws, kuv tau nej xov tooj no tsuas yog nej muaj internet no ces piv txwv tias kuv yog tus nyob hauv no yog kuv xav hu mus rau teb chaws nraud no ces nej muaj lub Viettel no ces kuv hu ces kuv cia li ntaus ncaj qha ntawm lub no mus xwb na. Lub no mas lub ib txwm yus hu xov tooj dawb hu hauv yus teb chaws xwb. Mas nej muaj no ces nej cia li ntaus tsuag tsuag nws tus xov tooj li no mus xwb na. Tus xov tooj mas yuav tsum yog zoo li hais tias yog, tsis yog hais tias +8412 no mus, yuav tsum yog li no. Yuav tsum yog li no na, +82, +812 li no mus na. Lossis nej tsis yuav tus +8412 no ces nej yuav tsum yuav lub 012 no na. Ces thaum nej yuav piv txwv tias 01233446 li no na ces nws yuav tshwm cov, nej ntaus li no ces nej ntaus ncaj qha li no mus xwb ntag no na. Ces nej ntaus li no ces nej ntaus ncaj qha li no, nej hu kiag no mus xwb ces nej hu tus sim Vina Viettel ntawm nej hu ncaj qha no mus xwb nej yeej hu tau. Mus yeej tsis poob nyiaj lawm. Nej hu mus ces nej hu hauv nej teb chaws poob li cas ces nej hu sab nraud ces poob li ntawd xwb. Số máy. Nej hu hauv nej teb chaws poob li cas ces nej hu mus tus nws ces poob li ntawd xwb ces qhov no yog ib qho uas yuav qhia rau peb kom peb hu xov tooj tsis poob nyiaj na. Kuv lub sij hawm nws muaj li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim os.